Цӕгат Ирыстоны байгом ноджыдӕр иу колл-центр. Кусдзӕн Уӕрӕсейы скъоладзауты змӕлды бындурыл. Бархионтӕ телефонӕй дзурынц коронавирусӕй рынчынтӕм. Фӕрсынц сӕ се нӕниздзинады тыххӕй, стӕй бӕлвырд кӕнынц хостӕ сӕм фаг ис ӕви нӕ, уый. Ӕппӕт информаци ӕрвитынц дзуапдӕттӕг ведомствотӕм. Колл-центры архайдмӕ йӕ хъус дары Цӕгат Ирыстоны сӕргълӕууӕг Сергей Меняйло дӕр. Ӕдӕппӕтӕй регионы сты цыппар, уыдонӕй ӕртӕ поликлиникӕты, иу та ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министрады бындурыл. Акци «Мы вместе» сӕрмагондӕй арӕзт у, амбулаториты сӕхи чи дзӕбӕх кӕны, уыцы ковид-пациентты тыххӕй. Бацархайыны фадат ис алкӕмӕн дӕр. Уый тыххӕй хъӕуы регистраци скӕнын сайт Доброштелф.ру-йы. Цель наша обзвонить. Нӕ хӕс у ӕрвылбон коронавирусӕй рынчынтӕм телефонӕй бадзурын, инфекциимӕ баст фӕрстытӕн дзуапп раттын, базонын аккаг медицинон лӕггӕдтӕ исынц ӕви нӕ. Ӕххуыс сӕ куы бахъӕуы, уӕд ӕвӕстиатӕй арвитӕм хъусынгӕнинаг профилон ведомствотӕм кӕнӕ поликлиникӕмӕ. Нӕ куысты хатдзӕгты тыххӕй ӕппӕт информаци ис республикӕйы хицауады дӕр. Колл-центре, который мы сегодня открыли, Уӕрӕсейы скъоладзауты змӕлды бындурыл цы колл-центр байгом кодтам, уым фӕсивӕд акци «Мы вместе»-йы зӕрдиагӕй архайынц. Абон се хсӕн равзӕрстам бӕрнондӕрты.